Ben Margetson. Daclan dod I mewn gan Thomas Smith ar bel yn disgyn. Allan gan Jake Roberts. At Smith unwaith eto. Aros am gymorth mae Smith. Mewn i'r canol. Bron I Jake Roberts gyrraedd hwnna. Yn sicr, mewn a hanner cyfle i'r Gresffordd. Robbie Wilmot mewn lle ar y dde. Mae Ben Margetson y tu allan iddo fo. Oli Hilbert yn y canol. Ôl at Wilmot os na le I groesi. Oedd o hyd I Dan Barton, mae o ar ymwyl y Cwrt Cosby. Yr ergyd yna wedi rwystro. Wilmot. Croesiad. Owen cydi hi. Ergyd gadarn. Ganddo fo. Yn syth at Lewis Dutton. Dwylo da gan y golwr. Michael George. Ben Margetson y tu allan iddo fo. George yn ei ddefnyddio fo. Croesiad. Gan Margetson. O, mae'n taro'r trawst. Wel, bron iawn I honno sleifio mewn. Oedd o'n edrych o croesiad sal. Bron iawn wedyn. I ddisgyn dros y llinell. Ben Margetson. At Michael George. Margetson yn chwilio am y bel nôl. Tynnu'r bel nôl. Mae o Ieuan Owen. Bron a chael cyfle i'r gydio. Mae o wedyn yn gwneud. Ddim yn bell eibio'r postyn o gwbl gan Ieuan Owen. Mi gafodd o gymaint o le yn y Cwrt Cosby. Hyd yn oed ar ôl iddo fo fethu y cyfle cynta am ergyd. Yn ffodus iawn I Gresffordd. Nath o ddim taro'r targed. George Ratcliffe yn i'r cae. Peniad rhydd yma na. I Billy Nicholas, ond colli'r meddiant mae Gallagher Keenan. Ieuan Owen rwan. I'r Barri mae o'n y Cwrt Cosby. A'r ergyd yna. Yn sleifio heibio I Lewis Dutton. Mae'r tîm cartra ar y blaen. 10 munud yn weddill o'r hanner cynta. A Ieuan Owen sy'n rhwydo I bedwaredd gôl o yng Cwpan Cymru'r tymor yma. Y gic gornel wedi gymryd yn fyr gan Robbie Wilmot. Ôl yn canol gan Wilmot i'r postyn pella. Sut di Callum Sainty eb sgorion fyna. Peniad rhydd yn y cwrt 6. A'r chwaraewr talar y cae ddim yn llwyddo I gadw'r peniad I lawr. Keston Davies ar tafled yn dod o hyd I draed Oli Hilbert. Davies, Dan Barton, Hilbert lle I droi. Hilbert yn gwneud yn wych yn fanna I ganfod y gornel. Lewis Dutton y golwr wedi gadael I bostyn agosa fo yn agored. A dim ond angen esmwytho hwnna i'r gornel oedd Oli Hilbert. Dan Barton, allan at Keston Davies. Oli Hilbert. Wilmot yn chwilio am Owen cydi hi. Dal yno I Hilbert. Dal I fynd bar ymosodwr. Cydi hi yn y canol. Wedi rwystro Keston Davies hefyd. Amddiffyn ar wrol gan Gresffordd. A dim ond cic gornel. Mae'r Barri'n cael allan o hwnna. Robbie Wilmot ar gic gornel i'r postyn bella. Peniad Will Richards yn taro rwyd ochr. Ac mae yna gyffyrddiad lleia sy'n golygu mae cic gornel ydy hi. George I Hilbert. Dim lle am ergyd. Allan at Margetson mae'n mynd. George yn chwilio am y bel nôl yn y Cwrt Cosby. Dan Smith. A rywsut di honna ddim yn mynd mewn. Gwaith amddiffynol arwrol yn fanna gan Billy Nicholas I rwystro ergyd Daniel Smith. Keston Davies yn chwilio am Oli Hilbert. Robbie Wilmot ar croesiad. Ieuan Owen yn cystadlu amdani yn yr awyr. Daniel Smith hefyd. Hilbert o'r ymyl. Trydydd i'r Barri. Aili Hilbert. Ac mae lle nhw yn rownd 8 ola Cwpan Cymru. Yn siŵr o fod yn saff erbyn rwan. Keston Davies. Blair yn fanna gan Davies I ildio'r meddiant. Walters. Roberts ar ergyd. Jake Roberts yn gorfodi arbediad da gan George Ratcliffe. Michael George. Dal I fynd yn fan hyn. Allan at Oli Hilbert. Hilbert yn codi hwnna I Morgan Wigley. Taro'r postyn. Mae'r ymosodwr ar y foli. Techneg hyfryd ar yr ergyd. Mae o'n anlwcus iawn. Bod o heb ganfod Kevin yr Hwyd yn fanna yr eilydd. Morgan Wigley. Dawnsio heibio I Paul Johnson. Lawr y dde mae o'n mynd.
A'r croesiad i'r canol, Daniel Smith! O, sydio heb rwydo fan'na. Mi oedd pawb ym Mark Jenner, dwi'n meddwl, yn disgwyl i honna daro cefn y rwyd. Morgan Wigley allan at Michael George. Wigley unwaith eto. Chwilio am le i'r gydio mae o ar ergyd yn isel. Yr holl ffordd i'r gornel bella. Morgan Wigley'r eilydd yn ychwanegu pedwaredd i'r Barri. Funud o ddiwedd y 90.